Hatay'ın Arsuz ilçesi Karaağaç mahallesinde gece vakti bir fırında yangın çıktı. Panik yaratan yangını itfaiye ekipleri çevreye yayılmadan söndürdü ancak fırında büyük hasar meydana geldi. Karaağaç Mahallesi Arsuz İskenderun Karayolu üzerinde bir süre önce hizmete giren fırında gece saatlerinde yangın çıktı. Fırında çalışanların içeride olduğu esnada çıkan yangın kısa sürede tüm fırını sardı. Yangında içeride bulunan çalışanlar yangından yara almadan kurtulmayı başardı. Atık közün sebep olduğu iddia edilen yangında alevler kısa sürede içeriği sardı. Zemin katta bulunan fırından yükselen dumanlar çevrede panik yarattı. Alevlere Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri müdahale etti. Yaralananın olmadığı fırın yangını itfaiye ekiplerinin çabası sonucu önce kontrol altına alındı, daha sonra soğutma çalışmasıyla tamamen söndürüldü. Yangın ve söndürme çalışmalarında fırındaki eşyalar, çeşitli malzemeler hasar gördü. Yangının kesin çıkış nedeni araştırılıyor.